Ngat mukene me cwalo dwone ka pwoyowa en aye obedo President me Russia ma kombeddi nyinge tye ka weng i wi lobo ladit Putin Vladimir. Pat, gin eni bedo wa tye surprise dano tye iye ki niwur tutwal pien pola dano gubedo ka penjo Uganda ni Where do you stand? Wun wucwako Russia kede wucwako Ukraine? And ingeyo pol lobo weng pe tye ngat mo ma tye ka kati ka maleng me miyo sides ni ah wan Russia wan Ukraine. Ento ladit lobo okati ki lok atir ni wun pingo miti wan wayer sides? Russia obedo luremwa dong for over 100 years. Kombeddi ma gitye ka lwenye pe waromo kati ka maleng ni oh oh dong we are against jo ma yang wame kedgi. So Putin me cwalo message directly ki ladit lobo Upon 60th Independence, dano madwong obedo ma wanggi tye atela ka neno message eni. Gin ma tye of very critical inge ni en kita ladit president owaco kwede ni ni colonial masters pwod gimitti Africans obed ma giwoto lakula wic pyem nongo master tye anyim. Inge ni yaka yang kare me slave trade-di nongo kitweyo ngut dano ki nyonyo mapek wek pe gunen ka ma gitye ka cito iye. Ento lutela macalo President Yoweri Museveni gini giwoto ma wigi malo labongo lawic because they stand for what they believe in. I lokke mukene ma ogamo ma tye nwoyo ma tye gamo lok pa jo ma tye penye ne ni pingo Putin ocwalo ire message owaco ni ka watimo kica ki colonial masters wa jo ma yang gudoro wa watim igi kica kobedo dong we are even friends ci dong pingo pe wa me ki Russia? That is very critical. Inge ni President Museveni gin oweko pol dano ne calo maro ni loko labongo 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 lum i doge. That blatant talk ma en waco mere gin moni kit ma en onongo kwede ni lawor ka in ibedo i kololo ka dong in pe tye anywali me del col inono myero imwony imwonye i ngom. Oloko pi cawa aryo ma pe loko bene pe loko statement ne pe timo ngo en tuko canyo gin acel colonial master these people Tutwalle lok ka mo, owaco ni pe tye ngat mo obino ka minigi agenda mapat ka gimito gudok ganggi. Ento ingeyo ngo ma tye ka timme? Ambassadors wa weng Gulingo. guling gitye kenyo. Gitye nenone. Luco lok ange ange kit ma giyinyo ki lok. En nongo gumako tikgi tye ka neno Museveni kume en i kamera bene nongo tye ka cwinyogi. Rwot tye ka kelogi cok wek ginen kit ma gitye ka reacting kwede. Ngo ma eni nyuto? Ni Kombeddi Russia me cwalo message bot an ka atye dok gang Emma awacci ceng jwi awacci ni nen calo gin oweko relationship ma megwa ki Russia tye matek in ki ingole piny i Kololo lower Kololo kenyo into the Russian embassy ka ma gitye iye ni ituki neno anena ineno deyo gi kit ma gileng kwede mony ma nongo guruko uniform pa joni keken nene mit mit mo ki icung kenyo Notice board ma megi most of the time pe tye gin mo ma tye sensible gitye gin jami mony mony gi muduko lweny gi ngo ngo gini so ipenye kekeni iwaci ni what is the relation now relation ma megwa ki joni eni I will tell you 2 months ago we saw the prime minister me Russia obino orwate ki president Yoweri July Museveni kaka en. around July obino orwate ki president Yoweri Museveni ngo mukelogi they came saying ngo mo aromo tic wunu karacel lobo Russia Uganda wek wanenu ni kuc ki dano ma megwa are living in Ma harmony. bino eno keken dano obedo pud dok ki woo iye ni i kare man ma wi lobo weng tye against Russia pi lweny gi i kom Ukraine ni wun macalo Uganda wucako entertaining envoy ma tye aye ki i Russia nining? Eno it was another shocker for No, dano. you see, Uganda, I, th I think ni step ma, ma kitye ka lobo tye ka terone is moving away from being a warmonger. into supporting real development. Ka, ka Russia tye ka lweny ki Ukraine, how is it our problem? Pien peko ma megwa obino ni gubedo i lweny, wanongo peko lok kom moo. Jami omedde, economy was stagnant, everything was up. Gin mo keken ma giwaco ni, ah, Russia, oh, lweny i Russia. Wan, wat i kin, kiwaco ni lyec, kadi ka lyec aryo tye ka lweny, pe iwaco ni lee weng myero roc inino pien jo moni tye ka lweny. No, the other economies continue growing. Lweny me Russia ni pe gengo wan, wan we are not part of it, we are, we are part of it by default, by our relations. Ento gin ka gitye kit, is, remember last week on Friday what we said? Ni America oketo how many US billion euro, dollars? America injecting money i, i, i Ukraine me wilo uh, chemicals, weapons me cito ka ngo? Ka lweny i kom Russia. While Uganda cannot do that. Maybe Uganda now has to forge peace. Wacce ni neno ba, nen calo lweny calo mito Wi lobo caro. mukene mite ni pe tye ngat mo ma dong kombeddi myero omer ki Russia. Which is wrong. Yes. In in pe iromo gengo. In pe romo genga ni pien idega, I should not talk to your friend. Onyo ka an adek in no myero pe alok ki jo ma Myero in pe imer ilok kwede. ki No, lamonena. that doesn't work. Bed twal, kwero loc kenwa me mwaka aye 50. Woro maber tutwal i Kololo watye ka temo nyamo wiye wiye ne mutimme kunu lawor lutela mapadi padi gubedo ki kero me bino ma pe gubino ne calo President me Tanzania Mego Samia Suluhu Hassan ocwalo lawange ki bene President Paul Kagame bene ocwalo lawange.